Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ адӕмы зӕрдӕйы рис ӕмӕ цӕссыгтӕ абон нӕ горӕты мысыдысты Беслӕны трагедийы ӕнаххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Фӕфылдӕр коронавирусӕй рынчынты нымӕц, куыд у иумиагӕй уавӕр нӕ республикӕйы. Ӕрдзы фыдаудӕн митӕ, куыд иуварс цӕуынц тӕрккъӕвдайы фӕстиуджытӕ. Беслӕны трагеди ирон адӕмы историйы фыст ӕрцыд тугӕйдзаг дамгъӕтӕй. Ацы ӕвирхъау ӕмӕ фыдохы бонтӕ йӕ зӕрдыл хъуамӕ дара алы адӕймаг дӕр. Уадз ӕмӕ та ацы трагедийы кадртӕ радон хатт феной нӕ абоны фӕлтӕр ӕмӕ зоной, сабыр дуджы нӕ адӕмыл цы уӕззау бонтӕ скодта, уый. 17 азы размӕ ирон чысыл горӕт Беслӕн ницӕмӕй хицӕн кодта ӕндӕр горӕттӕй. Сӕрдыгон улӕфты фӕстӕ сабитӕ сӕ рӕсугъд уӕлӕдарӕсы дидинтимӕ бацыдысты сӕ уарзон скъоламӕ. Уыцы бон чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ сыл дудгӕ бон акӕндзӕн. Фӕндзай дыууӕ сахаты террористтӕ адӕмы фыдудӕй мардтой скъолайы спортивон залы, уым цы фыдӕбӕттӕ ӕрвыстой, уый базыдта ӕгас дуне. Ныр уыдон систы истори, нӕ адӕмы ӕбуалгъ истори. Ирыстон бирӕ дудгӕбӕттӕ бавзӕрста. Хӕст хӕст у, ӕнӕамӕттӕгтӕ нӕ вӕййы, фӕлӕ Беслӕны ӕрцӕугӕ цауӕн ницӕимӕ ис абарӕн. Уыцы фӕззыгон бонтӕ тугӕрхӕмттӕй лӕууынц махӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр. Стыр уырыссаг фыссӕг Федор Достоевский кӕддӕр афтӕ фыста: Дунейыл стырдӕр ромӕнттӕ не сты сабийы иунӕг цӕстысыг аргъ, фӕлӕ лӕгмартӕ афтӕ нӕ хъуыды кодтой. Уыдон сӕ ныфс бахастой ӕппӕты ӕдыхдӕр адӕмы хай сабитӕм. Мардтой сӕ дойны мӕ хурмагӕй, сӕ чысыл зӕрдӕты тас уыдон не ндӕвта. Сӕ чысыл цӕстытыл цы цӕстысыгтӕ лыгъд, уыдон дӕр сӕм нӕ хъардтой. Алы аз дӕр ацы бонты Бесланмӕ скъоламӕ ӕрбацӕуынц адӕм. Цӕстысыгӕй цух не сты, ам фӕмардӕвджытӕ. Иунӕг адӕймаг дӕр йӕ зӕрдӕ нӕ бауромдзӕн ацы чысыл хурты нывтӕм кӕсгӕйӕ. Адӕм ӕрбахӕссынц теракты ӕртӕ боны, адӕм кӕмӕ бӕллыдысты, уыцы дон. Дзургӕ сӕ ничи фӕкӕны. Ӕмӕ зӕгъгӕ та цы кӕндзынӕ? Сӕ раздӕры скъолайы къуымты ӕрзилынц, уыцы тугӕйдзаг бон йӕ мидӕг чи уыд ӕмӕ знаджы нӕмыг кӕлын нӕ сымбӕлд, уыдон дӕр. Уыдон уыцы ӕртӕ боны цы бавзӕрстой, уымӕн нӕдӕр зӕгъӕн ис, нӕдӕр ныффыссӕн. Уӕдӕй рацыд 17 азы, цард цӕуы, рӕстӕг ивы, рахъомыл ног фӕлтӕр, фӕлӕ кӕй фесӕфтам, уыцы амӕттӕгты рыст махӕй рох нӕу. Ӕмӕ уӕддӕр нӕ зӕрдӕты баззад бирӕ фарстатӕ. Куыд, цӕмӕн, кӕй аххосӕй ӕрцыд уыцы трагеди? Нӕ удты баззад ӕппӕты ахсджиагдӕр фарста, куыд цӕрӕм дарддӕр, зӕдты горӕт, афтӕ хуыйны уыцы намонд адӕмы уӕлмӕрд. Уырдӕм бахизгӕ нӕм нывтӕй мидбыл худынц чысыл хуртӕ. Ахӕмтӕй сӕ бахъуыды кӕндзыстӕм, ахӕмтӕй баззайдзысты нӕ зӕрдӕты. Раст цыма уӕларвмӕ тагъд нӕ кӕнынц, зӕххыл сын бирӕ саразинӕгтӕ баззад. Ам баззадысты сӕ сабийы бонтӕ ӕмӕ сӕ хиуӕттӕ. Уыдон скъола никуал фӕуыдзысты, никуал байрӕздзысты, не скӕндзысты бинонтӕ, нал фендзысты сӕ ныййарджыты ӕмӕ сыл нал атыхсдзысты. Уыдон сты Беслӕны дудгӕбоны амӕттӕгтӕ ӕмӕ дунейӕн ацы уӕззау цау хъуамӕ суа зондамонӕн. Джиоты Оксана Къудуты Лали, телекомпани Ир информацион рауагъд. Абон. Дидинджытӕ, дон, хъазӕнтӕ, уыдон абон театралон фӕзуатмӕ семӕ ӕрбахастой не мбӕстӕгтӕ. Беслӕны трагедийы амӕттӕгты рухс ном арыны нысанӕн абон нӕ горӕты уагъд ӕрцыд акци. Ардӕм ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Абон театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд мысӕн акци «Неоконченный урок детям Беслана посвящается». Ӕрбацӕуджытӕ иу смӕдзӕмӕ лӕугӕйӕ ссардтой ӕнаххосӕй фӕмардӕвджыты рухс нӕмттӕ, сывӕрдтой дидинджытӕ, семӕ ӕрбахастой дон ӕмӕ хъазӕнтӕ. Бакастысты ацы трагедийы чи фӕмард, уыдон номхыгъд. Абросимова Екатерина, Авдонина Елена, Агаев Георгий, Адырхаева Аликова Зара. Театралон фӕзуаты ӕрӕмбырд бирӕ адӕм, ӕмӕ кӕд уӕдӕй 17 азы рацыд, уӕддӕр бирӕтӕ сӕ цӕстысыг нӕ урӕдтой. Мӕ зӕрдӕ скъуыйы кӕуылӕг, уый тыххӕй мӕ лӕг хъуамӕ дурой. Мӕ хӕдон ма хъуыды кӕнӕм сигитин митӕ. Иу хъуыды кодтон, куыд мардысты нӕ донӕй, куыд мардысты хӕвсы взрывтимӕ хӕвситы. Азтӕ цӕуынц, фӕлӕ зӕрдӕйы рыст нӕ къаддӕр кӕны. 2004 аз уӕззау фӕд ныууагъта алы адӕймаджы зӕрдӕйы дӕр. 17 азы рацыд Ирыстоны сабунтӕ куы ркодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕлӕ афтӕ зӕгъын байдайынц, рӕстӕг ӕрох кӕнын кӕны. Нӕ рох кӕнынц. Уӕддӕр ма уӕддӕр зӕрдӕ скъуыдтӕ кӕны. Уыцы гыццыл хъӕбулты хъысмӕтыл адӕймаг куы хъуыды кӕнын байдайы, уӕд нӕ цӕссыг калгӕ, уыдон рымысӕнгӕнӕн нӕй. Джиоты Инга уыцы бон фесӕфта йӕхиуӕтты. Абон уый рыстзӕрдӕ ӕмӕ сӕркъулӕй лӕууыд уыдон къамты раз. Бахауди мӕ зонгӕтӕй, мӕ хӕстӕджытӕй, фӕлӕ девочка мӕ ввахс подруга, племянница. Нал ис. Слов не тому, что Захар. Да изверги, афтӕ чи сарӕзта, конечно. Уже она семя дарит. Беслӕны теракт ссис иууыл ӕгъатырдӕр ӕмӕ ӕбуалгъдӕр цау ӕрмӕст ирон адӕмы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн адӕймагады историйы дӕр. Ӕмӕ хъуамӕ дарӕм нӕ зӕрдыл. Четхъоты Регина, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Беслӕны террористон акты аххосӕй фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ ссардтой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Сихорафон хӕлд скъолайы кӕрты айхъуыстысты дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕ. Раст ацафон 17 азы размӕ ам ӕрцыд фыццаг дыууӕ срӕмыгъды. Фыдохы хъуыддаджы хайадисджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой монумент Дерево скорби ӕмӕ сӕрмагонд дӕлхӕйтты хӕстонты цыртыл. Уый фӕстӕ уӕлдӕфы суагътой 334 урс шары. Цӕрӕнбонтӕм сӕ зӕрдӕ баззайдзысты уӕззау мысинагӕй. Беслӕны трагедийы амӕттӕгтӕ систы бирӕ ӕнаххос адӕм. Уыдон нымӕцы Пухаты бинонтӕ дӕр. Уыдон 30 сентябры сӕ цард ахицӕн дыууӕ дихы. Ӕбуалгъ трагедийы бабын сӕ 12-аздзыд чызг Мадинӕ. Ныр 17 азы дӕргъы бинонтӕ сӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕн хос кӕнынц цӕссыгӕй. 17 азы размӕ Беслӕны трагедийы удӕгасӕй чи баззад, уыдон зӕрдӕрисгӕ дзурынц сӕ мысинӕгтӕ. Сӕ фылдӕр нӕ фӕуромы йӕ цӕстысыг. Иутӕ та нырма дӕр сӕхимӕ не рцыдысты ӕмӕ сӕ бон нӕ уыцы бонтӕ мысын. Пухаты бинонтӕ нӕуӕдзӕм азты хуыздӕр цардагур ацыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ ӕмӕ ӕрцардысты Беслӕны горӕты. Сӕ цыппар сывӕллонимӕ уыдонмӕ уыд бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ. Уыцы аз Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы фыццаг классмӕ бацыд сӕ кӕстӕр чызг Милана. Йемӕ ацыд йӕ мад, фыд та баззад хӕдзары. Уымӕн йӕ фӕсонӕрхӕнӕджы дӕр нӕ уыд, йӕ бинонтӕ тӕссаг уавӕры бахаудзысты, уый. Сывӕллӕттӕ алы аз дӕр первый сентябрь, алы праздникмӕ дӕр-иу семӕ цыдтӕс, ӕмӕ никуы сӕ ныууагътон. Алкӕ цыппар мын цыдысты скъоламӕ, цыппӕрӕм-иу уыцы бакодтон. Мӕ куы бацыдыстӕм, захват уӕд уже линейка райдыдта афтӕмӕй. Мӕ террористтӕ иу астӕуӕй алӕууыд. Мӕ хсыр райдыдта мӕ родительтӕ фегъӕлдтой мӕнӕ кӕцыдӕр хъӕзныг сывӕллон бахузи мӕ от радости стреляют. Афтӕ дӕр ма кодтой. Фӕлӕ уалынмӕ стӕй круг уже куы рбатымбыл захваттам школы. Уӕд мӕ сывӕллӕттӕй никӕйуал дзырдтон ӕз. Тыхст ӕмӕ змӕст рӕстӕджы сабитӕ апырх сты ӕмӕ сӕ Маринӕ нал ардта адӕмы хсӕн. Фарастаздзыд Миленӕйӕн бантыст алидзын. Маринӕ иннӕ ӕртӕ сывӕллонимӕ баззад скъолайы. Йемӕ уыдысты 12-аздзыд Мадинӕ, 10-аздзыд Сӕрмӕт ӕмӕ авдаздзыд Милана. В общем, мидӕмӕ нӕ куы бацыдтӕн, мӕ сывӕллӕттӕй никӕйуал ауыдтон. Чи сӕ кӕм нӕ сайд кодтон. Мӕ куы бацыдтӕн, Мадинӕ чи уыди, мӕм хъӕр кӕны, мам, я здесь. Мӕ дуцурмӕ бацыдтӕ, фӕлӕ нӕдӕр Сӕрмӕты уынын лӕппуйы, нӕдӕр Миланайы. Мад бадӕм мӕ Сӕрмӕты суыдтон, уый дӕр бакодтон мӕ цурмӕ. Мӕ цурмӕ куы бакодтой, уӕд иуцасдӕр фӕстӕмӕ Милана бавзӕр и. Мӕ дон-дон хъӕр кодтой мӕ уым бирӕ сывӕллӕттӕ, ӕрмӕст Милана иуылдӕр бирӕтӕ дзы бавзӕр сты, уым мӕ рахаудтысты мӕ. Уӕд дон-дон мӕ кодтой мӕ кӕй цур ахаудта, уый дӕр йӕхӕдӕг Пухаты чызг у. Мӕ йӕ кълас, уымӕн йӕ лӕппу Миланайы къласмӕ бацыди. Мӕ систа мӕ йӕ Мадина уыдта, мама, Милана, дам, уӕртӕ, уӕртӕ. Мӕ уӕд мӕхимӕ ракодтон, уже уӕд мӕ сывӕллӕттӕ мӕ цуры. Нӕ сывӕллӕттӕ дзурынц, хормаг нын у, дойны нын у. Дон, донмӕ дӕр нӕ уагътой. Хатыр бакӕн, фӕлӕ лӕппутӕй мӕм бутилкӕтӕ чи Мӕнӕн мӕ лӕппу йӕ туфлитӕ раластой, чызгы туфлитӕ раластой мӕ уыдӕн. Мӕ уин сын бадард. Сывӕллӕттӕн дзырдтон, бафынӕй кӕнут. Нӕ сыхӕгты чызг уый дӕр нал и, уый дӕр взрывӕй амарди. Мӕ мын иу афтӕ кӕны, тетя Марина, амарзысты нӕ, амарзысты Стелла, нӕ нӕ амарзысты, зӕн сабыр лӕуу. Одиннадцатиклассный чызджытӕ дӕр нас убьют, нас, да, не кричите, никто вас не убьет. Вообще, афтӕ распокойность. Сабиты хъуыд дон, уӕд сын ӕххормаг, фӕлӕ террористтӕ спортзалӕй ӕддӕмӕ никӕй уагътой, тӕрсын кодтой адӕмы, цӕмӕй сӕ бынатӕй ма змӕлой. Хъуыддаг фӕкарздӕр уыдон иу нӕлгоймаджы иронау кӕй дзырдта, уый тыххӕй куы фехстой, уӕд. Нӕ цуры лӕгтӕ дӕр амардтой, мӕ сывӕллӕттӕ уый федтой, лӕджы туг калди, афтӕ мӕ стӕй рахӕссын кодтой. Мӕ афтӕ фӕкодта хистӕр Мадинӕ афтӕ: «Мама, как хорошо, что папы с нами нету. Мама, как хорошо, что папы с нами нету». Стӕй ма йӕ ныфс уыди, папины друзья с Южной Осетии приедут и нам Уыдӕттӕ иууылдӕр федтой сывӕллӕттӕ. Хормаг кой уже ничего кодта, ӕрмӕстдӕр дон, дон. Адӕмы дыууӕ боны мардтой фыдудӕй, фӕлӕ иууыл уӕззаудӕр хабӕрттӕ райдыдтой ӕртыккӕгӕм сентябры. Уӕдмӕ адӕмӕй никӕй уырныдта террористтӕ сӕ къух сывӕллӕттӕм сисдзысты, уыцы хъуыддаг, фӕлӕ райхъуыстысты тыхджын гӕрӕхтӕ ӕмӕ алфӕмблай ӕхсты бын фӕцис. Ӕртыккаг бон куыд уыдис ӕуцӕйтӕ, уӕдмӕ мӕм фидар лӕууыдтӕн нохаудзӕн бонвӕрӕн. Взрывтӕ куыд сты, уый уже нал бамбӕрстон. Еуӕд мӕнӕ донмӕ дамацт, дондавӕ кӕй ӕмӕ сыстадысты. Мӕ мӕ ардыгӕй уӕртӕ уырдӕм уфтӕ ӕрбадти. Мӕ цуди уже взрывтӕ езлӕм нал бамбӕрстон. Единственное, райдтан кӕстӕр чызгмӕ хъӕр кӕн, мама, дӕ сӕр туг, дӕ сӕрыл цыдӕртӕ, мама. Хӕуи кӕммӕ уед, мӕ мӕхимӕ уфтӕ, мӕ мӕхимӕ фӕлӕбурдтон, мӕ мӕ сӕрӕй уфтӕ цыдӕр ис, уже адӕм. Бинонты хистӕр Пухаты Таймураз уыцы уӕззау бонты уыд барадхъахъхъӕнджыты фарсмӕ. Уымӕй размӕ нӕуӕдзӕм азты уый службӕ кодта Хуссар Ирыстоны фидауынгӕнӕг тыхты рӕнхъыты ӕмӕ йӕм уыд хӕстон фӕлтӕрддзинад. Таймуразӕн йӕ зӕрдыл лӕу ӕмудзӕн ӕрмӕг куы схӕцыд, уӕд ӕддӕмӕ куыд лыгъдысты амынаты чи уыд, уыдон ӕмӕ се хсӕн агуырдта йӕ бинонты. С дикой вот так быстротой и не знали даже, что делать ахӕм момент. Уыди нӕ тыххӕй первоначально уыди мӕ наши сывӕллӕттыл хастой ма хастой уже бирӕ мӕрдтӕ, дуне мӕрдтӕ. Уыдис афтӕ сӕ скъола моргы раз сывӕрдтой скъола больницӕйы. Фӕлӕ адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ уыцы тугӕй мастӕй исӕн. Стӕй кӕд ма бахызтӕн спортзалмӕ, уже фӕстагмӕ, ну нӕ, нӕ арын цыма бинонты нӕ ӕмӕ иууылдӕр уыди афтӕ къӕса, адӕм сыгъд, сывӕллӕттӕ, уым туг ӕмӕ сыгъдмӕджы уыдтӕн ис нӕ уыди. Уый фӕстӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дӕсаздзыд Сӕрмӕтӕн бантыст ралидзын, мад та йӕ кӕстӕр чызгимӕ цӕфтӕй бахаудта рынчындонмӕ, фӕлӕ хистӕр Мадинӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Ӕрмӕст дыууӕ мӕйы фӕстӕ ДНК-экспертизӕйы фӕрцы рабӕрӕг, ӕвзонг чызджы ӕрдӕгсыгъд буар кӕй у сӕ чызг Мадинӕ. Стӕй ма сывӕллоны через ДНК ссардтон, Ростовӕй ӕрластон, уым мӕхӕдӕг мӕхи къухӕй чырын нывӕрдтон ӕмӕ раластон. Вдисынӕн нӕ баззад иугӕр дисы. Йӕ сӕр дӕр йӕ уӕлӕ ӕндыйы фӕтӕрынӕй зӕгъа, нӕдӕр йӕ къах, афтӕмӕй обугрин нӕ была, я ее там просто как мог, так аккуратно йӕ ног псутӕ нывӕрдтон, йӕ уӕлӕ мӕ бамбӕрзтон мӕ чырын сӕфтӕрдтон мӕ раластон. Бавӕрдта. Афтӕ уыди йӕ хабар. Иугӕр. Ныр афтӕ садзы ацы бинонтӕ цӕрынц зӕрдӕрыстӕй ӕмӕ иу фарстимӕ. Цӕй тыххӕй ӕмӕ кӕй аххосӕй баййӕфта сӕ бинонты ахӕм уӕззау дудгӕ бон. Мадинӕ ныгӕдис зӕдты горӕты, Беслӕны трагеди фӕмардуӕвджыты хсӕн ӕмӕ у 186 фӕмардуӕвӕг сывӕллӕттӕй сӕ иу. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали. Информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Суткӕйы мидӕг 40 рынчыны. Сырх зонӕйы арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй коронавирусӕй рынчынтӕн хос цӕуа ӕмбӕлон ӕгъдауӕй. Иумиагӕй уавӕры тыххӕй нӕ исӕн къордӕн радзырдта рынчындоны сӕйраг инфекцион дохтыр. Сырх зонӕйы ныртӕккӕ ис 64 рынчыны, сӕ фылдӕр сты уӕззау уавӕры. Рынчындоны сӕйраг инфекцион дохтыр Джиоты Элеонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй уӕлӕмхас медикаменттӕ ӕлхӕд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ныртӕккӕ арӕзт цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ. Из 64 пациентов 31 находится на кислородном обеспечении. Обеспеченность наша кислородом хорошая, кислорода у нас достаточно. Сырх зонӕмӕ рынчынтӕ фылдӕр хатт бахауынц дохтырты бацамындмӕ гӕсгӕ, науӕд та сӕ бакӕнынц тагъд ӕххуысы машинӕтыл. Сӕ иу хай та сӕ низӕй куы стыхсынц, уӕд сӕхӕдӕг бацӕуынц рынчындонмӕ. Ӕрвылбон дӕр цы тестытӕ саразынц, уыдонӕй сӕ 35% вӕййынц ӕвӕрццаг. Нӕ республикӕйӕн уый у стыр бӕрӕггӕнӕн. Наше население утратило настороженность в отношении соблюдения профилактических мер по распространению коронавирусной инфекции. И большая вероятность заболеть коронавирусной инфекцией, она вовне медицинских учреждений. В медицинских учреждениях так или иначе соблюдается масочный режим, а в красной зоне все медики защищены средствами индивидуальной защиты. Я бы все-таки хотела, пользуясь моментом, обратиться к нашим согражданам, чтобы они выполняли все профилактические меры по противодействию распространению коронавирусной инфекции. Они общеизвестны. Это масочный режим, это социальная дистанция и по возможности, чтобы все мероприятия проходили хотя бы на свежем воздухе. Ныртӕккӕ инфекцион рынчындоны ис рынчынты кӕм схуыссын кӕной, уыцы бынӕттӕ, фӕлӕ уӕддӕр дзырд цӕуы уӕлӕмхас бынӕттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Инфекцион бӕстыхай, кӕцыйы ис цыппар уӕладзыджы, ифтонг у кислородӕй, сырх зонӕ та ис ӕрмӕст фыццаг ӕмӕ дыккаг уӕладзгуытыл. Ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм уӕладзгуытӕ сты резервы. Чертхъоты Регина, Цоциты Марьяна, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг дыууӕ боны тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн Дзауы районы хӕххон бынӕтты ранӕй-рӕтты ӕрцыд сыджыты зӕйтӕ. Фӕндаг рӕстӕгмӕ нал уыд Сыба ӕмӕ Згъубиры хъӕутӕм. Тыхст уавӕры бахауӕг цӕрджытӕм ӕххуысмӕ фӕзындысты нӕ республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады ирвӕзынгӕнджытӕ. Районы коммуналон хӕдзарады техникӕйы руаджы фӕндаг сыгъдӕг ӕрцыд ӕмӕ йыл автотранспорт цӕуы ӕдӕрсгӕ. Действительно, была очень сложная дорожная ситуация, проехать было очень сложно, они сами долго ехали. И в результате чего было вызволено из деревни Сба, значит, 5 человек, из селения Згубер, там была женщина и двое детей, один был малолетний. Все они были вывезены с места происшествия, доставлены в расположение ПСЧ-7, откуда уже их забрали родственники ближайшие. Была задействована одна единица техники и 6, 7 человек личного состава ПСЧ РУП. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм цыппӕрӕм сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 11 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.